Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Reza Andika, yaitu Hobi Kumis. Ini unboxing dan review pertama gua. Jadi mohon maaf kalau banyak-banyak salah ya. Oke, langsung aja. Hari ini barang pertama yang gue review. Marvel Legend Hasbro Build-A-Figure Ebony Mew. Ini gue beli di Greenland Toys yang punya si Andy Greenland. Ini gue beli tanpa buff seharga 550.000. Kita lihat boxnya ya. Ini langsung di depannya kelihatan mainannya. Di samping ada gambar Ebony-nya. Gokil sih, ini kelihatannya udah bagus banget. Ini build figure dari Thanos Endgame yang full armor ini, kalian lihat. Sini ini seri-serinya. Lalu ada penjelasan siapa itu Ebony. Nah, ini dia, ada Dangerous Assassin Ebony Mew. Oke, boxnya biasa lah ya, Marvel Legend biasa. Langsung aja kita unboxing. Udah sempat gue potong dulu biar gampang dibukanya. Oh ya, ini gue belinya tanpa buff ya. Jadi kalau misalkan kalian belinya yang pakai buff mungkin bisa lebih mahal. Soalnya ini gue juga nggak PO sih. Wah, gila sih. Ini kalau kalian ya lagi buka mainan, pas baru pertama dibuka tuh baunya nyebar banget. Langsung aja kita kosong ya. Kita nggak dapat aksesoris apa-apa. Langsung kita dapat figurnya Ebony Mew. Dan menurut gue ini dengan harga 550 worth it banget sih. Apalagi ini figur yang sangat-sangat dicari ya. Dan kita punya gaya khas dia. Bisa artikulasinya banyak banget. Tapi paling sering dia gini sih. Istirahat di tempat. Oke, kita langsung ke detailsnya. Pertama dari muka, gila sih. Ini bagus banget, nggak diraguin lagi. Terus kita turun, catnya semuanya rapi. Ya mungkin ada minus-minus dikit, cuman ini nggak ada yang luber sih. Bagus banget ini Hasbro. Makin kesini mainan makin bagus, tapi juga makin mahal. Ini catnya sangat rapi. Ini bahannya bisa digerak-gerakin nih. Untuk bajunya dikit. Lalu kita ke artikulasi. Artikulasi kepala bisa 360 derajat. Ke atas dikit. Oh, nggak bisa. Dikit banget ini. Dikit banget, hampir nggak bisa sama sekali. Tangan 360 ya, kanan kiri. Cuman nih ada baju, cuman double join. Terus tangannya, tangannya juga bisa diartikulasiin, muter sama naik turun. Sama di tangan kiri. Untuk kakinya sedikit kehalang baju. Nah ini dia, jadi cuman segini ya. Cuman emang kalau buat Ebony nggak akan banyak-banyak banget sih. Kakinya juga bisa naik turun. Lalu badannya, joinnya. Oke, artikulasinya melimpah banget sih ini. Dan detailnya super ajib sih. Kalau gue bilang ini salah satu Marvel Legend yang paling bagus ini. Jadi untuk harga 550.000 tanpa buff ini udah sangat worth it ya, bro-bro semua. Jadi gue saranin kalian semua untuk beli Ebony Mew. Bisa langsung ke Greenland Toys untuk tanpa buff harga 550.000. Atau kalian bisa hunting lagi di Tokopedia. Sekian dari gue, kurang dan lebihnya mohon maaf. Sampai ketemu di review berikutnya. Tetap khilaf. Ciao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.